Jest bardzo elegancki mundur, a z tego względu, że to jest mundur dyrektora kopalni Waleska przed wojny. To jest coś. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was w Rostomili. Sumy we Středních Łaziskach przy grubie Bolesław Śmiały. A ja się oblek ten berguniok. Nie ma, że grubiosz, ale mam nadzieję, że nie będzie skulitego zwady. To jest uniform od mojego upy, kiedy między innymi robił też na tej grubie. A był on sztajgrem, kierownikiem robót grubskich i obersztajgrem. Bez to te białe pióra przy czako. Na tej grubie robi też mój szwiger, Karel, ale jest on einfachowym grubiorzem i robi na wierchu. Pół roku do zadku już nagrował film o Łaziskach. Zobaczcie się, je na YouTubie. I godał, że już o tej grubie, ale krótko. A ja durć chcę rozwijać te tematy, bo to są fest fajne łone. I będę wam pokazywał we najbliższych tajlikach Łaziska. Bo na Łaziska nie styknie jeden tajlik. Tu trzeba więcej i więcej. Gruba Bolesław Śmiały to nie ma pierwszo gruba we Łaziskach. To nie ma też pierwotne miano tego anstalta. Nie będę jednakoż opisował historię wszystkich grubów i ich zależności, bo mógłby gadać bez godzina, a i tak nie wiem, jeśli poradzilibyście to spokopić. Toż opiszę wam gruba Bolesław Śmiały i jej historię. Czas wspomnieć, że pierwsza gruba we Łaziskach napoczęła wędrować w 1779 roku. A była to gruba Heinrich Glick w dzisiejszych Dolnych Łaziskach. I od tego roku napoczynamy datować początek historii grubów na placu dzisiejszych Łazisk. Nie skorzej powstawały dalsze gruby, głównie we Středních Łaziskach, których my są, ale też we Wyrach i Gostyni. Potem one się kuplowały i powstawały większe gruby. W XIX stuleciu we Łaziskach było poranoście grubów. Dzisiaj mamy jedno. W 1925 roku pokuplowano 3 gruby. Aleksander I, którego mianowano też Treut-Scholz-Segen, to jest ta gruba. Powstała ona po pokuplowaniu 7 polów grubskich, a fungowała od 1885, ta Treut-Scholz-Segen, a pierwsze pole grubskie było tu w 1797 roku. Było to pole Troje Karoline. Co jeszcze dokuplowano do tej gruby w 25 roku? Aleksander II, czyli upadowo Mikołów w Mikołowie i Heinrich Glick III. I zamianowano ta gruba zjednoczono gruba Aleksandra. W 1933 połączono zaś 3 gruby. Ta Aleksander, o której godał, Princen, czyli książątko, i Brada. I zamianowano to jako zjednoczono Aleksander, książątko, Brada. Aleksander to jest ta gruba, co by my pamiętali. W 1937 miano gruby Brada pomienili na Bolesław Śmiały. I od Brady, która nie skorzy stała się Bolesławem Śmiałym, ta gruba nie skorzy przyjęła to miano, które funguje teraz. Ale co było nie skorzy za okupację nazistowskiej. Gruba zamianowali zjednoczono Aleksander, Vereinigte Aleksander. Od 1945 po wojnie to już jest
KWK Bolesław Śmiały, Kopalnia Węgla Kamiennego Bolesław Śmiały, po naszemu Grupa Bolesław Śmiały i tak to funguje do teroski. Ale 2 lata po tym 45, we 47 roku dokuplowali jeszcze do tej gruby Gruba Waleska, której już nie ma, ale o której jeszcze pousprawiamy. Sumy na moście ze 60 lat, wtedy to wybudowano i tu jest fajny landschaft na ta gruba. Za nami Puczka, to są też lata 60. Zakład mechanicznej przeróbki węgla. Ja? Tu mamy Puczka, tu robi mój szwagier i tam, jeśli się nie mylę, to też jest wszystko Puczka, ta przeróbka węgla, tymi taśmami to idzie z tego szachta, szacht Aleksander III. W 1963 powstał i mój upa głębił właśnie ten szacht Aleksander III. Mamy jeszcze insze szachty, tam mamy ten modry szacht, taki najstarszy, z 1906 roku, kiedyś to był szacht Obermann, ale miano zmienili w 1937 roku. Był jeszcze szacht Hoffmann z 1891 roku. Tutaj go nie widzicie, już nie funguje tak jak pierwszy, ale to jest dzisiaj szacht wentylacyjny. Szacht Hoffmann, dzisiaj Aleksander II miano pomylili w 1937 i mamy jeszcze 4. szacht Aleksander IV na placu Mikołowa. A dalej nie widzimy tego, ale mamy dyrekcję nowo i cechaus, tak jest charakterystyczny do wszystkich grubów, ale to już mamy lata 70. Toż widzimy, jak po II wojnie za socjalistycznego kierunka festo się to rozbudowywało i teraz mamy taki landschaft. Zanim Bergman pójdzie do roboty, to musi się przeblec w robocze łachy, a robi to w Badehausie, albo na kecie wieszą te łachy, albo wrażą do szpindy. A czemu Badehaus? No on się kąpie po tej robocie, ja? On się kąpie w tym Badehausie i to jest takie fest charakterystyczne dla gruby. Jesteśmy w Izbie Tradycji na Grubie Bolesław, a z nami kustosz Mirosław Leśniewski. Panie Mirku, proszę, co byście troszkę powiedzieli o tej izbie, kiedy powstała, co tu się znajduje, co to jest? Izba Tradycji Kopalni Bolesław Śmiały powstała w roku 1979, a związane to było z 200-leciem istnienia górnictwa na terenie Łazic Górnych. Postanowiono, że tę historię należy pokazać młodym ludziom przede wszystkim i od tego się zaczęło. W 2020 roku przeprowadziliśmy rewitalizację tej izby, także wygląda ona na dzień dzisiejszy inaczej niż jest. W każdym razie mamy tu różnego rodzaju pamiątki, które warto pokazać mieszkańcom Łazic, innym mieszkańcom. Zawsze przed okresem pandemii, jeszcze w okresie Warburgi, bardzo dużo szkół, uczniów szkół naszych łazickich przychodziło do Izby Tradycji. No, gdzie mogłem im poopowiadać o historii kopalni Bolesław Śmiały, no bo na dzień dzisiejszy to jest 242 lata, także mamy kupę czasu. Mam nadzieję, że dociągniemy do 250, zanim jeszcze kopalnia i będzie dalej fedrować, nie, w tym momencie. Właśnie takimi kamieniami wytyczano obszar górniczy danej kopalni. Tu mamy kamień górniczy kopalni Juliusz Hoptun. To jest kopalnia Wujakowska z 1831 roku. I mamy jeden jeszcze starszy kamień, to jest kopalni Emilia. Tu mamy ja. Lubę z 1825 roku. Drugim takim elementem, który rzuca się tu w oczy, to jest model takiego zbiornika, model urządzeń znajdujących się pod ziemią, a został zrobiony z tego względu, że w 1987 roku kopalnia Bolesław Śmiały wydobywała węgiel pod osiedlem domków na ulicy Kąty i tam właśnie
podsadzano wyrobiska pozostające po wydobyciu węgla. Wykorzystano do tego pyły podymnicowe elektrowni Łaziska. Technologia się tam sprawdziła, no i model ten został wykonany akurat na wystawę górnictwa do Indii. W New Delhi był wystawiany przez firmę Copex. Tu grubski mundur z zielonym pyropuszem, czyli dyrektorski, a to jest taki współczesny, ale widzę, że tu mamy coś ciekawszego. Mamy dwa takie... Dali na drugim planie i proszę, co byście powiedzieli, co to genau jest, bo to widzę, że to jest przedwojenne jeszcze niemieckie, ja? To znaczy przypuszczalnie, bo patrzymy na czako górnicze i widzimy, że mamy młotki z koroną. Nad młotkami są korony, czyli znaczy to, że to jest galowy mundur górniczy górnika księcia Pszczyńskiego. A jeżeli popatrzymy na ten drugi mundur, to mi się jeszcze bardziej podoba. to jest bardzo elegantny. Jest bardzo elegancki mundur, a z tego względu, że to jest mundur dyrektora kopalni Waleska przedwojny. To jest coś. I też, jeżeli porównując, kopalnia Waleska była spółką akcyjną, nie była własnością księcia Pszczyńskiego, ale też jak popatrzymy na młotki czy młotki na guzika, to widać, że nie ma korony, czyli z góry wiadomo, że to jest górnik spółki akcyjnej Waleska. Mundur dość ciekawy, rzadko spotykany. Jeszcze nie spotkałem, bo takiego munduru, jest to frakowy mundur. Nie tak jak współczesne mundury. Bo one najpierw właśnie te mundury były takimi frakami, nie? Bo one potem ewoluowały, nie? I kto tu przychodzi do Izby Tradycji i rozmawiamy o tym mundurze, to jest tym mundurem zachwycony. No ja też naprawdę jest to zachwycony. rzeczywiście perełka w tym całym naszym tu zbiorze. A kiedy to jest genau rok? To tak przypuszczam 1920, czyli koło 100 milionów. Tu naokoło mamy takie ciekawe bildy stare ze gruby, a tu ze 1898 mamy bild ze tej gruby hajterowskiej mysą, ale ona się wtedy inaczej mianowała, nie? Ja, no to była Franczolzi grube. I ten teren, który widać na tym zdjęciu, to jest teren dzisiejszej kopalni Bolesław Śmiałej. Z lewej strony mamy szyb Aleksander II, Którego już nie ma. Który i budynek jeszcze istnieje i szyb też istnieje, ponieważ był to szyb wentylacyjny kopalni i do 2002 roku służył jako szyb. W tej chwili dalej służy jako szyb, ale szyb wdechowy do poziomu 370, a pomiędzy poziomem 420 a 370 jest szybem wydechowym. Tu jeszcze mamy takie ciekawe urny, jakieś telefony i o pokolenie lat 90. to mnie jest już taką festę historią. Widzę Nokia, ja kiedyś też miał telefon mobilny Nokia. Co to tu jest? No, młodzi ludzie jak przychodzą do Izby, to też zawsze się każdy pyta, co to jest. A to jest po prostu pierwszy aparat komórkowy, który został zakupiony w latach 90. na kopalni i jak widać jest to dość potężna maszyna. W porównaniu z dzisiejszymi. Ówczesny dyrektor kopalni, żeby użytkować tą komórkę, to musiał mieć walizka i w tej walizce nosił. Tak było kiedyś. Potem troszeczkę się to wszystko unowocześniło i została dorobiona taka przystawka do tego i że to już mógł mieć w kieszeni, a tą całą bazę zostawiał w aucie. Jak gdzieś wyjechał na rada, no to i tu jest młodzież zdziwiona, nie, że coś takiego, bo jak my teraz po kieszeniach to mamy cieniutkie, małe smartfony. Przecież też teraz coraz większe, bo był taki okres, co były richtig takie małe. W domu też mam, nie? Bo tam jakieś takie Nokie właśnie, nie? Nokie małe, nie? Czy Ericssony. Na terenie Łazisk Średnich właścicieli kopalń było więcej. Nie tylko sam książę Pszczyński,
ale byli też bankierzy, urzędnicy pruscy, także było to dość trochę. I tak porównując te nasze kopalnie, bo kopalnia Bolesław Śmiały to składa się na historię, tu było bardzo dużo kopalni. Pierwsza kopalnia to była kopalnia Szczęście Henryka, później nazwana jako pierwsze Henryk Glick i uruchomił ją Fryderyk Erdmann Alcott-Cotton. Czyli pierwszy. Później po rezygnacji, prawda, Alcott-Cottonów z księstwa pszczyńskiego przejęli Hochbergowie, Jan Henryk XI, XV. To mamy tych, którzy budowali kopalnię. Później mamy też Winklera, nie? Tille Winkler, jego zięć, nie? To i sam Winkler zresztą, to byli ludzie, którzy rozwijali przemysł na terenie Śląska. No i też na terenie Łazisk mieli swoją kopalnię. Co prawda chwilowo, ponieważ dwa pola górnicze, Marta i Waleska, później połączone w jedno, od Winklerów kupił to Emilio Stromberg de Armella, dyrektor Banku Warnorskiego i sprzedał to spółce akcyjnej Gottlieb Uns i weszła na skład tej spółki, która przyjęła po 1922 roku po plebiscycie polską nazwę Waleska, spółka akcyjna. No a tu mamy trzech dyrektorów, właśnie kopalni Gottlieb Uns, Franz Festner i Franz Festner Junior, czyli ojciec i syn, no i przedwojenny dyrektor kopalni Richard Goli, który prawdopodobnie do 1939 roku był dyrektorem kopalni. Czy był w okresie okupacji, no to tego niestety nie wiem. A to już potem mamy powojenny powojenny czas, nie? Socjalistyczny. Nasi dyrektorzy, też widać już okres dużo tego było. No i grupa fedruje do dzisiaj, jeszcze nie wiadomo jak będzie długo fedrować. Plany są różne, nie? I to nie wiemy, trudno jest powiedzieć, bo w stosunku co do górnictwa się będzie dalej działo. Miejmy nadzieję, że będzie fedrować jak najlepiej. I oby ta tradycja trwała, co by nie zapomnieli o tych tradycjach śląskich, grubskich. A ja dziękuję panu Mirosławowi za to, że swoją wiedzą się dzieli i że jest taki człowiek, który też się interesuje łaziskami i to pielęgnuje te tradycje. Wszystkie dziękuję. Przy grubie je hołda, którą zamianowano skalnie. Ma wysokość względną 92 metry, bezwzględną 389 metrów nad poziomem morza i zajmuje powierzchnia 30 hektarów. Waga zgromadzonego w jej materiału skalnego wynosi około 17 milionów ton. Jest największą nieczynną hołdą w Europie. Niektórzy uznają, iż odpady na skalnym zgromadzono bez 86 lat, od 1912 do 1998 roku. Inksi gadają, że hołda ma 240 lat. Jednakoż hołda udokumentowano została w 1905 roku na briefkarcie. Kiedyś wyglądała ona inaczej niż literowski. Były dwie szpiczaste hołdy, na wierzch pludziły glajzy, a naokoło były rury. Od lat 60. XX stulecia hołda się sama zapalała i dymiła i bez to zanieczyszczała luft. Gaszenie hołdy zakończono w 2004 roku. Nie był to jednak jedyny problem. Bez pewien czas hołda rozbierano. Pozyskiwany stąd kamień dobrze nadawał się na podbudowę cestów. Wybierali, aż się osunęła. Potem rozbiórka zaprzestano. Do wygaszania hołdy zastosowano nowatorską metodę z wykorzystaniem popiołów ze pobliskiej elektrowni. Potem na hołdzie zasadzono trowa. Zmajstrowano mały stow
i nadano jej specjalno klumpa. Toż tyle na dzisiaj. Jeśli macie radzi Śląsk i czujecie ta klima, to filujcie mnie na Facebooku, na Instagramie, abonirujcie kanał na YouTubie, a ja wam będę pokazywał jeszcze insze fajniste łone i ze Łazisk, i ze całkiego Górnego Śląska. Chowcie się, Piersk!